Kawalah kita melihat Tuhan, sedangkan Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Mukhalafah lil hawadis, kada kawa. Maka Tuhan menurunkan rahmatnya supaya Tuhan ikam kawa mengenali aku liwat rahmatku. Maka diutus Tuhan Sayyiduna Muhammad. Laluannya asalnya asyhadu an la ilaha illallah. Mun asyhadu an la ilaha illallah aja ngalih kita mengenali Tuhan. Lalu Tuhan tambahi supaya wadah mengenali aku, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kenal kita dengan Tuhan. Walaupun Nabi Muhammad itu lain Tuhan, tapi Tuhan wadah, Tuhan batajalli menampakkan wujudnya di wujud Muhammad. Guru Nopal, af'al Tuhan dinampakkan ke Nabi Muhammad. Makanya gawian Nabi Muhammad tuh kadada nang salah, bujur tarus. Megawi af'al Tuhan di situ kenampakannya. Sifat Tuhan nang kawa melaksanakan sifat Tuhan nih, itu Nabi Muhammad aja. Kayak apa supaya sabar Tuhan? Nabi mencontohkan. Walaupun Nabi itu lain Tuhan, cuma di situ ada ketajalian kenampakannya. Asma Tuhan diunjuk Tuhan lawan Nabi, ditajaliakan. Nang paling mantap lagi, tajalli zat Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qala Allahu ta'ala, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati seluruh zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di tempat ini maupun beliau berada di mana pun beliau berada. Bil khusus sini banyak para habaib, ada Habib Ahmad, Habib Hasan, yang baca doa tadi, Habib siapa kali ingat untuk Habib Muhammad, banyak lagi yang lainnya. Juga Habib Faisal, Abah Sidin, ada juga. Mudah-mudahan kita doakan para habaib dan syarifah panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, dan berkat orang-orang saleh semua, berkat-berkat beliau, kita mudahan kita selamat di dunia dan di akhirat. Yang kita muliakan, di sini ada Bapak Bupati, Wakil Bupati. Mudah-mudahan, Tuan Bupati Negara Indonesia. Mudah-mudahan berkah pian selalu, kabul hajat. Juga wabil khusus lagi keluarga bukan guru-guru banyak di sini juga. Mudahan berkat guru-guru kita selamat dunia akhirat. Guru siapa ngaran sidin kada tahu ulun, nggih. Guru Kiai Haji Idris bilang. Banyak, banyak. Dan guru-guru yang ada di depan kita. Ada guru Miftah, guru Pink, ada guru coklat lengkap. Kemudian yang ulun muliakan, menghormati sahibul bait, yaitu Bapak Haji Muhyiddin beserta keluarga. Mudah-mudahan pian bertambah sugih, sehat, panjang umur. Kalau perlu, mudahan bertambah bini. Mun wani, kada wani sama aja kita. Bakalahi bulik nih. Ada Guru Nopal, alhamdulillah, Habib Muhammad Nida. Dan yang ulun muliakan seluruh undangan hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita ditakdirkan Tuhan bakumpul di tempat yang mulia ini, nah, di wadah Pak Haji Muhyiddin dalam acara yaitu mahaul Abah Sidin, ya kah? Yang bernama Haji Jalmansyah bin Tamin bin Haji Hasyim bin Haji Gopir sampai ke Nabi Adam. Alhamdulillah, mudah-mudahan barkat kita mahaul urang soleh, mahaul ini Pak Haji Muhyiddin, urang nang berbakti lawan urang tuha, sidin mahaul abah sidin, ingat wan jasa abah sidin, sidin mahaul mangirimi doa dan dikumpulakan sidin bubuhan urang-urang nang soleh, nang wali-wali barataan di sini. Itu mun sidin sudah berdoa, nang lain pulang behimat jua mendoakan pada nang dalam kubur kanyamanan, dapat berkah. Insya Allah kubur nang meninggal ini diciptakan Tuhan jadi salah satu kebun daripada kebun surga. Mudahan abah mama kita nang kaya itu jua. Ini bukti sudah cinta urang tuha. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah Ta'ala menyuruh kepada kita, mewajibakan lawan kita bahwasanya supaya, jar Tuhan, jangan menyembah ikam kecuali aku, jar Tuhan. Wa bil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua berbuat baik. Kada cukup inggan dunia, meninggal diarwahi, dihauli, kada gagampangan. Kenapa dihaul? Sebab itu haul ini adalah maingati aja, maingati. Nah, itu. Cuma kalau orang meninggal ngarannya haul, kalau orang hidup diulang tahuni. Jangan orang baulang tahun dihaul, terbalik. Nah, ini untung. Mudahannya kita ini barataan kawa mencontoh sidin. Ini bukti baik kan orang tuha, ya dihaul. Amun hadisnya kadada pang, haul kena abahmu, haul kena keluargamu, kadada. Tapi ini kan kebaikan. Bila nang kebaikan itu Nabi suka habisnya. Ini termasuk menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalamnya ada peringatan, yaitu mengingati orang tua. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua dapat syafaat Nabi barataan, baik di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma yaumal qiyamah. Nah, ini termasuk salah satu menyenangkan hati Rasulullah. Hidup ini sama-sama kita berniat hendak menyenangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah Nabi senang, berarti Allah ridho lawan kita. Oleh karena itu Rasulullah itu adalah jembatan, wasilah untuk mendapatkan keridhaan Allah, mendapatkan berkah Allah. Kada lain kada bukan, musti kita menghubungi, menguat hubungan-hubungan kita, kita kuatkan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian rahimakumullah. Bapak terbagi kepada tiga. Pertama, abah yang melahirkan. Bujur ai, abah nang malahirakan, mama nang mangandung. Inya mama itu tukang tampung. Abah nang maanuakan, maisii. Jadi apa ngaran tu? Baakuran. Jadi mama nang mengandung, abah nang maisii. Nang di bawah tu ampun abah. Nah, oleh karena itu kita ini kan kujuk sana kujuk sini, lagi-lagi belum kawin semalam, membawa nang itu pang, membawa nang itu. Kemana memasukakan nang itu, membawa nang itu nah kemana? Nah, itu. Nah, jadi abah kita itu. Makanya abah kita itu nang wajib mama abah, mama abah tu nya kompak sidin, ya kan? Binnya ke abah, ampun abah nang itu. Bayangkan aja, 9 bulan 9 hari imbah dikandung oleh mama. Nah, kaya apa lapahnya kuitan bahari. Cocok aja Tuhan. Wa biwalidaini ihsana, berbuat baik. 9 bulan, ada gampangan 9 bulan. Coba bayangkan 9 bulan kita membawa baras saja tu sakilo, andak di parut kita 9 bulan membawa nang itu. Ada gampangan. Ini urangnya dalam parut. Oh, sian ya Allah. Cocok aja nang kaya Pak Haji Muhyiddin maingati urang tuha. Luar biasa. Nah, yang kedua, bapak yang kedua, termasuk mama jua lah. Siapa? Yaitu nang anaknya dikawinakan lawan kita, alias mintuha. Han, kada kegampangan. Mintuha tu abah kita jua. Kada batal wudu, alat takbit jua. Abah kita, mama kita, wajib jua itu dimuliakan. Ya. Abah kita jua. Sabab kan barakat urang tuha. Nang ketiga apa lagi, Jan? Gurumu. Ada lagi nang di atas pada itu, Nabi Adam, abah kita jua Abul Basyar. Ada lagi abah Abul Akbar, Al Abil Akbar, abah nang paling ganal adalah Sayyidul Wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang jadi alam semesta ini ada karena berkat Nabi Muhammad. Berkah Nabi kita kada gampangan. Ulun, urang banyak sini, ini urang di sini bujur-bujur cinta berat dengan Rasulullah. Mudahan ulun dapat berkat pian, ulun disaingi Nabi jua. Ini kan wakilnya datang, wakil bupati. Pian kawin lagi pian. Ya kah? Tiap tahun kita, tiap tahun kita mahaul kuitan. Menyenangkan Rasulullah kada gampangan. Nah, Nabi pang nyuruh. Dan nang di situ jua, di situ ada sir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rahmatan lil alamin itu ada di mana-mana. Termasuk, nah, termasuk di rahim ibu ada Rahman Rahim Tuhan, ada rahmatan lil. Nah, itu. Makanya urang lahir itu baandak di rahim. Nya rahim tu rahmat pang. Ayo, coba bayangkan pian. 9 bulan kita takajal di anu. Siapa nang bari makan ni? Allah membari makan ni di parutnya. Sembilan kaya ini ja kalau hidupnya. Cuma di rahim, dikasih sayang Tuhan. Itu ada berkat Nabi Muhammad di situ. 9 bulan kada kawa makan, kada kawa minum di situ. Umpat di kuitan aja, bahinak umpat kuitan jua. Magin lawas, magin bahimat abahnya mamasukakan sesuatu. Untung kakanakan di parut tu kada bagigi pian. Coba jakanya bagigi, Bib ai. Masuk nang itu, kap igutnya. Pagat ampun abahnya. Itu rahmatan, uma luar biasa. Jadi mahaul kuitan, mahaul siapa aja, apalagi aulia. Ini kan pas musimnya nih kita nih mahaul heseman nih. Iyalah, heseman. Kita masukakan aja heseman jua lah. Ya kalo, amplopnya dua. Amplopnya aja. Kan? Nah, nang wali kutub Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar Assegaf. Guru Mahfuz jua kita masukkan nih. Itu semuaan itu orang abah kita, wali-wali nang itu. Karena wali-wali itu mengandung sir Nabi Muhammad. Jangan dikira kita mahaul seseman, mahaul wali kutub, mahaul orang wali, orang soleh, orang alim kita. Jangan dikira kita kadanya kayak itu, itu pintunya aja. Nang di dalamnya tuh Habibuna Muhammad. Ayo, ini tuan guru nih. Adalah sing memakai ilmu sing kada, ilmu Nabi yang dipakai. Quran nang dihafal Quran Nabi, akhlak nang diamalakan tuh akhlak Nabi. Cuma nampaknya di wadah orang alim, seakan-akan orang alim tuh nang beilmu, kada, ilmu Nabi di situ. Karena orang alim tuh kita di situ ada berkat Nabi, kita muliakan. Wa'tul buyut min abwabiha. Jadi kita kalau berhadap lawan orang alim, lawan orang wali, kuitan sama. Mun kadada kuitan kadada kita, kuitan nang ngaran Nabi, mun kadada Nabi kadada kita. Maka sampai ada hadis, "Man zara aliman faka'annama zarani." Siapa nang menziarahi orang alim, faka'annama, seolah-olah inya menziarahi aku, jar Nabi. Memang seolah-olah kalau kita melihat secara zahir, namun amun hakikat orang alim tu diliputi oleh ilmu Nabi, diliputi oleh amal Nabi, diliputi oleh sir Nabi, diliputi oleh nur Nabi. Kadakah Nabi saikungan di situ? Cuma sirnya nang sampai ke situ. Mun jasadnya di Madinah, nur nang di Madinah sampai kepada kita, sampai kepada orang alim. Jadi orang alim itu pintu Habibuna Muhammad. Apakah pintu lawan rumah tu belain? Pintu lawan rumah tu kan belain, pintu lawan rumah tu kan belain. Kalau pang rumah di sini, pintunya di sana nah. Bepisah kada bepisah. Inya nang jadi pintu tu rumah jua. Ampihan kah? Nah itu, nang jadi pintu tu di situ. Jadi siapa yang sudah masuk kepada pintu, menjajak sudah di pintu, ngarannya pintu, tapi hakikat tu sudah masuk rumah. Siapa nang masuk ke hadrat ulama, masuk ke hadrat Nabi. Siapa nang masuk ke hadrat abah mama, hakikatnya masuk jua ke hadrat Nabi. Karena Nabi nang menyuruh mencintai. Nur nang ada di abah, ada di guru, hakikatnya satu hadrat, yaitu nur Sayyidina Muhammad, berkat Nabi Muhammad. Jadi kan ada semacam-macam berkat. Berkat kuitan, berkat Nabi, berkat guru, berkat Nabi. Mahaul seseman. Zahirnya mahadirakan Nabi ngarannya. Ziarah ke Sekumpul, hakikatnya menziarahi Rasulullah. Inya urang wali kada mati, hayyan kana aw mayitan, baik nang hidup atau nang dikubur, itu hakikatnya wali tu kada sing matian. Kenapa kada mati? Karena mengandung sir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo bayangkan aja kita. Urang alim tu luar biasa mengandung sir Nabi Muhammad. Jakanya kada Nabi Muhammad, kada tahu kita sembahyang nang kaya apa caranya, lakunya. Itu ilmu. Al ilmu nur, ilmu Nabi. Maka ujar Nabi, "Alimtu ilmal awwalina wal akhirin," jar Nabi. Aku mengetahui ilmu nang terdahulu dan ilmu nang akan datang. Adapun Nabi kita Muhammad, nah, itu sebijian hak daripada ilmu Tuhan. Jadi kalau orang hendak masuk ke hadrat Tuhan, mesti melalui pintu yang hakiki. Afdalul pintu, babul a'zam, Habibuna Muhammad. Ini rancak dikisahkan ni guru ai. Rancak kita kisah, terutama diri kita, kita kisah supaya rami lawan Nabi. Handak sampai ke pintu gerbang Allah Ta'ala tu Rasul. Cocok aja kita bersalawat hari-hari, behimat bersalawat. Gawian yang bagus ni pada hakikatnya bersalawat jua. Pemurah hukumnya bersalawat jua, cuma salawatnya kada di huruf, kada di suara. Berbuat baik kaya itu jua, termasuk mahaul ni nah. Ini salawat jua Rasul karena menyenangkan hati Nabi Muhammad. Iyalah, guru. Untungnya kita. Oleh karena itu, penjajahan di dunia harus dihapuskan. Dihapuskan. Karena kada sesuai perikemanusiaan. Kita masih dijajah orang masih. Nang menjajah tu orang parak. Bini sorang nang menjajah. Kada kawa kawin dua ikung ni kena jajah bini. Maka gembira dengan rahmat Tuhan tadi. Inna rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmatku, jar Tuhan, inna pakai taukid lagi. Inna rahmati, sesungguhnya rahmatku, jar Tuhan. Siapa yang dimaksud rahmat? Huwa Sayyidina Muhammad. Buka Dalail, salah satu ngaran Rasulullah Sayyidina Rahmatun sallallahu alaihi wasallam. Wasi'at kulla syai', meliwaskan akan tiap-tiap sesuatu, kulla taukid lagi, semuaan sesuatu diliputi oleh rahmatku. Siapa? Sayyidina Muhammad. Nurnya, urangnya di Madinah, nurnya sampai ke mana-mana, sampai ke wadah kita, sampai ke alam, sampai ke awak kita. Kawa melihat kita, kawa mendangar kita, kawa bergerak kita, kawa berkata-kata kita, kawa segala-galanya, Beb. Itu karena ada rahmatan lil alamin, ada nur Habibuna Muhammad, ada sir Nabi Muhammad, ada madad Nabi kita Muhammad. Wah, mudahan Nabi sayang lawan kita berataan. Itu aja hidup ini. Kita ini sama-sama, mudah-mudahan kita, mudahan kita dipandang Tuhan terus karena ada Nabi Muhammad. Nang dipandang Tuhan tuh karena ada Nabi Muhammad. Coba lihat tuh, orang meninggal tuh, kenapa jadi disembahyangkan, Beb? Kenapa ya orang meninggal jadi disembahyangkan? Karena inya kada bisa sembahyang sorang. Orang meninggal itu kenapa jadi disembahyangkan? Sedangkan sembahyang itu, sembahyang mayit itu ada rukunnya 11. Di antara rukun mayit itu adalah membaca salawat kepada Nabi. Pentingnya salawat lawan Nabi. Allahu Akbar. Baik kita lah. Ada, ini kan semua wajib, Bang. Soal sembahyang lima waktu, sembahyang Allahu Akbar, Fatihah dulu. Allahu Akbar, baca salawat kali, Beb. Allahu Akbar, baca doa, Allahummaghfir lahu. Itu bagi laki-laki. Mun bibinian, Allahummaghfir laha. Munnya badua, Allahummaghfir lahuma. Amunnya banyak, Allahummaghfir lahum. Kada amun digabung wadah kami sana, Allahummaghfir lahu hahum. Warhamhu hahum. Hahaha. Hihihi. Ini dua ikung ja, Allahummaghfir lahu hu, warhamhu hu. Kan kata itu, huma jadinya. Ha, biar laki ayo. Allahummaghfir lahu. Nang ketiga takbir, nang keempat takbir. Doanya kada wajib, sunat nang keempat itu. Tapi ada salawat di situ. Urang khutbah Jumat wajib membuat salawat kepada Nabi. Urang sembahyang wajib rukunnya membuat salawat kepada Nabi. Urang khutbah, apalagi itu khutbah perkawinan, ada basalawat lawan Nabi. Kaya apa salawatnya ada di mana-mana pian. Jadi Pak Haji Muhyiddin ini mahaul kuitan ini karena cintanya lawan Nabi Muhammad. Pian mintuha berapa ikung? Ulun dua mintuha. Ulun dua. Pakai bini. Iya kah, Guru? Kayak apa gitu? Di mana-mana ada Rasulullah. Di mana ada berkat Rasulullah. Tuh Guru Sekumpul. Dihaul urang tiap tahun. Ini tahun bulan Desember kena jalan. Kira-kira ada ribuan orang, jutaan orang lah hadir. Urangnya sudah berapa tahun, 20 tahunan meninggal. Tapi urang ziarah kada baampihan. Wali Songo coba lihat kayak apa. Nang wali-wali yang lain nang kayak apa. Kenapa sampai diziarahi urang? Karena sidin waktu hidup menghidupakan Nabi Muhammad. Bukan di muntung lagi, di awak dihidupakan. Urang wali itu menghidupakan Nabi, bukan di muntung lagi. Zahiran hidup, makanya dikubur kada mati. Kenapa? Mengandung nang itu. HP itu kenapa jadi hidup? Bukan HP-nya, ada sinyal di situ. Sinyal itu nang kada bematian. Sinyal kada bematian. Ini sinyalnya itu nang menghubung. Kita membaca Quran nih nah, nang sampai ke kubur tuh sinyal Quran nang itu. Mun Qurannya masih di tangan kita, alif lam mim, sinyalnya nang sampai. Sinyalnya nang sampai. Bukan Qurannya nang sampai, bukan nang bacaan, sinyalnya nitu nah. Tapi kada kawa mendapatkan sinyal mun kada Quran dibaca. Makanya dimuliakan Quran supaya berkat Quran tuh sampai kita. Banyak nang hafal Quran pian. Tapi nang Quran biasa-biasa. Sumbahyang di lantai diandak Quran. Tuh juga ada kami sana di Australia sana. Kayak apa pian? Kadang-kadang dilingkahi, apa ngaran tuh, membaca Quran, menjapai Quran kada beudu. Memang kada boleh jua membaca, anu, membaca Quran tuh beudu kada boleh jua. Basah Quran. Beudu dulu baru baca Quran. Iya kah? Nah, itu sampai. Ini nah, malam ini kita berkumpulan sini nah. Nur nih, nur salawat di sini ada, nur Quran ada. Ayo, nur apa lagi ada? Nur amaliyah, nur jamaah, nur hayati ada jua mungkin. Sampai ke sana. Kalau kita HP kawa menelpon, memicik dalam berapa detik, cik, sampai sudah. Me-SMS langsung sampai. Padahal kita kada pernah ketemu nang ngaran sinyal tuh nang kayak apa. Cuma kita mati-matian mencari sinyal. Nang kita lihat tuh tandanya aja, sinyalnya kada pernah ketemu kita. Ayo, percaya banar kita. Tik, sampai. Munnya loading, iya nah kada sampai tuh. Tunggu sana, kuotanya habis jar. Kuota habis. Hadang aja dulu, behutang lawan kawan jar. Sampai. Percaya banar kita lawan sinyal tadi. Imbah lawan nur Nabi Muhammad, sinyal Nabi Muhammad nang ada di anak Tuhan wasiat tadi. Ka Quran ada sinyal Nabi, di mana ada sinyal Nabi? Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Di Quran itu ada nur Rasulullah SAW. Sinyal kuat nang itu. Bagaimana, Guru? Kita kawinan ya, Guru. Oh. Itu nang sampai, mau sampai ke sana kamari itu, itu. Kalau dikubur, kada kawa dikirimi lawan sinyal HP. Karena terbatas dengan dunia aja, Pipe. Kalau pang abah meninggal atau siapa pacar bahari mati, nah, kirimnya. Kada sampai nih itu. Kami, Beb. Oke. Kaluang, Beb, lah. Nang mati kada sampai lagi. Tapi kalau nang mati ini sinyal Quran dibacakan, HP Quran yang dibacakan, Quran dibaca, sinyal itu menembus. Menembus. Alam barzah ditembusnya. Nur Rasulullah tuh, nur Quran itu menembus alam barzah, menembus sampai ke akhirat. Bahkan nur itu jua nang kada bapisah lawan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rafa'na laka dzikrak. Ngarannya aja kada terpisah. Di mana disebut ngaran ikam Muhammad lagi Tuhan, ngaranku pasti ada. Bingung Nabi Adam, Nabi Adam bingung. Tahulah Nabi Adam pian, tahulah. Nabi Adam, nang bahari kita. Begitu bangkit Bib, melihat tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ujar Nabi Adam, "Man Muhammadur Rasulullah?" Siapa itu Muhammad? Nang bagandeng namanya dengan nama sampian, ya Allah. Ujar Tuhan, "Laulahu lama khalaqtuka." Mun kada inya ikam Adam ai, kada kubikin, kada kuulah. Kalau bahasa negara apa kada kuulah tuh? Sama aja jua lah. Iyalah. Han, Nabi Adam bingung. Cuma kisahnya, sing kada bingung jua, cuma contohakan lawan kita. Dasar urang hebat Nabi kita Muhammad. Jadi urang-urang nang ta'alluq bi Muhammad, urang nang bata'alluq, berhubungan kuat lawan Nabi Muhammad, dihebatakan Tuhan. Sudah meninggal diziarahi urang, dihauli urang. Ini nang tadi haul di Gresik nih, banyak banar urangnya. Ayo, nang haul Guru Mahfuz Amin, banyak banar urangnya. Guru Sekumpul, banyak lagi. Nang mana-mana banyak urang. Kenapa? Karena itu nang magnet, jar bahasa Inggris tuh magnet. Kalau bahasa Perancis tuh bahasa berani. Nang ada di situ ada barakatul Mustafa, ada sirrun nubuwah. Apa gitu kan? Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Ketahui olehmu, anna fikum, di dalam diri kamu, berarti jar majrur bila ada situ, istaqarra dalamnya, bertetap sudah, mustaqirrun. Siapa nang mustaqirrun di situ? Rasulullah. Rasulullah, sirnya, berkatnya, madatnya sampai ke situ. Jadi kita syukur, mensyukuri Nabi liwat mahaul urang tuha, mensyukuri Nabi mahauli wali, mensyukuri Nabi liwat. Kalau sudah mensyukuri Nabi Muhammad, apa jar Tuhan? Mensyukuri nikmat kita diberikan. Tadi tambah Tuhan, apalagi nikmatul uzma, nikmat yang ganal adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sesaman sih. Makanya sesaman tuh asik lawan Nabi Muhammad. Sidin itu gurunya, salah satu guru Datu Kalampayan. Dan Guru Sekumpul maasiki lawan tarekat sesaman, amalan sesaman, karena dari Datu Kalampayan. Sesaman apa? Sesaman asik banar. Maambil jua secara urusan urang wali lawan Syekh Abdul Guru sampai kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sidin berlangsung sampai kepada Nabi. Saking asiknya sesaman sampai sidin diberikan madat atau tugas untuk menjaga makam hadrat Rasulullah. Kada gampangan menjaga makam hadrat, menjaga rumah bupati aja gin luar biasa lah. Iyalah. Digaji pulang lah, banyak gajinya pulang. Menjaga rumah bupati aja. Apalagi menjaga rumah gubernur, apalagi menjaga rumah presiden, ada hitungannya. Apalagi menjaga hadrat Rasulullah. Ini Allah luar biasa. Bakaramat, arti dapat kemuliaan. Bakaramat, bukan bakarmian. Han. Termasuk kita membesarkan kuitan tuh, termasuk mengagungkan Nabi, dapat karamat, insya Allah, batambah sugih kena. Nah, sudah, cukup aja lah, kena pulang. Mudah ada barokahnya barataan. Mudahan nang hadir ni barataan, nang kada hadir kapan, mudahan sehat barataan, panjang umur barataan, sugih barataan, mudahan babarakat ilmu kita barataan. Nah, mudah-mudahan nang belum kawin, kawinan barataan. Nang sudah kawin, artinya tentram. Ulun doakan berkat pian, mudahan ulun Bulan ini jua kawa babini dua. Amin. Nah, itu berkah bakumpul nang kaya itu. Kisahnya banar ya, bakumpul. Kita ini mangurubuti Nabi sebujurnya. Cuma bahari itu kita kada pernah melihat. Tapi nabinya ada. Nang untung tuh sahabat tuh melihat zahiran wa batinan. Ada kita ini kada kawa melihat zahirnya, batinnya melihat, sirnya. Sama bubuhan nabi-nabi lain tuh bahari. Inya batinnya nang melihat Nabi Muhammad tuh batinnya. Ya kah? Makanya wa taqallubaka fis sajidin. Berputar, berbulak-balik nur Nabi Muhammad tuh di mana? Di sulbinya bubuhan nabi-nabi dan wali-wali dan nabi-nabi bahari. Ayo kita, untung banar kita membesarkan Nabi ini. Almar'u ma'a man ahab. Seseorang dikumpulakan dicintainya. Mun kaya kita ni kan asik karena bimbingan guru-guru kita barataan bahari. Orang soleh barataan ni, orang soleh barataan. Bubuhan Habib jua alhamdulillah, alhamdulillah takurubutan. Nang soleh-soleh ya Pak. Ini kawa pang langsung-langsung lawan Tuhan. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya baharu alam jar urang bahari. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kawalah kita melihat Tuhan, sedangkan Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Mukhalafah lil hawadis, kada kawa. Maka Tuhan menurunkan rahmatnya supaya Tuhan ikam kawa mengenali aku liwat rahmatku. Maka diutus Tuhan Sayyiduna Muhammad. Laluannya asalnya asyhadu an la ilaha illallah. Mun asyhadu an la ilaha illallah aja ngalih kita mengenali Tuhan. Lalu Tuhan tambahi supaya wadah mengenali aku, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kenal kita dengan Tuhan. Walaupun Nabi Muhammad tu lain Tuhan, tapi Tuhan wadah, Tuhan batajalli menampakkan wujudnya di wujud Muhammad. Maka tajallinya Tuhan ni kada gagampangan, Bib ai. Amun lawan nang lain sampai tiga, nabi-nabi lain. Lawan Nabi Muhammad komplit sempurna. Ji Samsu sempurna. Dua, tiga, empat. Guru Nopal, af'al Tuhan dinampakkan ke Nabi Muhammad. Makanya gawian Nabi Muhammad tuh kadada nang salah, bujur tarus. Magawi af'al Tuhan di situ kenampakannya. Sifat Tuhan nang kawa melaksanakan sifat Tuhan nih, itu Nabi Muhammad aja. Kaya apa supaya sabar Tuhan? Nabi mencontohakan. Walaupun Nabi itu lain Tuhan, cuma di situ wadah ketajalian kenampakannya. Asma Tuhan diunjuk Tuhan lawan Nabi, ditajaliakan. Nang paling mantap lagi, tajalli zat Allah Ta'ala. Diri Tuhan menampak di wujud Nabi Muhammad. Makanya Allah berfirman di Quran, "May yuti'ir rasula faqad ata'allah." Siapa nang istiqamah inya terus-terusan taat kepada Rasul, ai Sayyidina Muhammad, jawabnya ditahkik, "Faqad ata'allah." Maka sungguh orang itu taat kepada Allah Ta'ala. Otomatis. Itu terjadi pada diri Nabi kita aja. Jadi kita wajib mensyukuri nikmat Tuhan yang bernama Nabi Muhammad. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Gembira terus kita. Ujar bahasa Perancis, happy. Nih, gembira terus. Bah, gembira lawan nikmat nang ini. Kena mun sudah katuju nang kaya ini, insya Allah tuh dikubur sidin. Maka Han itu. Kada mendangar pang sana ya Allah. Nanti kada mendangar. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Kemuliaan Nabi. Jibril itu belum bulik tu Nabi itu. Akhirnya ini sampai Isra Mi'raj, ya, sedikit-sedikit lah. Tambah sedikit lagi lah, Bu. Isra Mi'raj. Jadi kena Isra Mi'raj kadang kada usah lagi. Ini aja gantinya dah. Amplopnya tambahi lagi. Bang, tiga sudah coba, coba ke bupati. Begaya lah ya. Ibu, bujuran lah. Ayo, kaya apa pian? Jibril itu mengoperasi Nabi, disuruh kan Nabi pada zahirnya mengoperasi. Namun pada hakikatnya Jibril itu membuka min sakrati nahrihi ila asfali batnih, daripada sini dibungkas, dibedah. Sebujurnya Jibril tu maitihi, disuruh Tuhan maitihi apa nang di dalam dada Rasulullah, apa isinya. Jadi urang ini hebat banar, zahirnya bujur untuk supaya contoh nang kita beoperasi membersihkan diri. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Namun pada hakikatnya Jibril itu disuruh Tuhan meneliti, memeriksa siapa sebenarnya hakikat nang ada di Muhammad itu, nang jadi bisa naik, nang jadi bisa membelah lautan, bisa membelah bulan, nang bisa semalaman kada sampai kawa tambus, nang seluruh alam tunduk kepada Nabi Muhammad, nang Allah bilang, "Innaka la'ala khuluqin azim." Itu Jibril memeriksa itu, guru. Sampai imbah diperiksa itu, Jibril hanya tahu, wah, nang ini rupanya. Ternyata Tuhanku Allah benampak di wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu aja disampaikan. Mudah manfaatnya. Mudah-mudahan ulun doakan ulun salamat dunia akhirat jua. Mudahan barakat pian. Mudahan kabul hajat. Sekali lagi kita doakan Bapak Haji Muhyiddin sekeluargaan, mudahan apa yang diniatkan sidin Allah kabulkan, sugih dunia akhirat, karena barakat sidin berbakti lawan orang tua. Dan mudahan anak-anak kita, abah-abah kita yang sudah meninggal, mudahan jua di kuburnya lapang barakat nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti, kada manfaatnya. Kalau ada kata-kata salah, jangan dibuat dulu. Kalau sudah tahu kita hakikat Nabi, kehebatan Nabi, maka fattabi'uni warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan. Maka kita ibadat lawan Tuhan. Sembahyang paling kada lima waktu kita gawi sehari semalaman. Kita baik syariatnya kita. Karena syariat yang kita gawi ini bukan syariat kita, syariatul Muhammadiyah. Tarekat yang kita amalkan bukan tarekat kita, tapi tarekatul Muhammadiyah. Hakikat yang kita laksanakan menurut hakikatul Muhammad, ma'rifatul Muhammadiyah. Mun sudah syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat Nabi, sempurnalah. Lalu ini kena nang terhubung, otomatis terhubung dengan syariat Allah, tarekat Allah, hakikat Allah, ma'rifat Allah. Nah, itu majaznya ampun Nabi, hakikatnya ampun Tuhan. Wallahi hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud. Wallahu a'lam bishawab. Intahal mintalah. Thank you very much. Kucing-kucing kutahi, ampun maaf lahir batin. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, karena hari-hari mengganang dirinya Nabi. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, takut terpisah dengan wujudnya Nabi. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badan kurus bukan tak makan, mencari celah kaya apa supaya bisa kawin lagi. Ampun maaf lahir batin. Wallahu a'lam bishawab. Minta ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung anu ya. Doa aja ya, pian aja, langsung doa aja. Tahlil kah? Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal ma fa'alna wa ma qara'na fi hadzal makan bi judika wa karamika wa ihsanika hadiyatan wasilah wa sadaqatan wa rahmatan la nuqaddimu dzalika nuhdiha ila hadrati habibina syafiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruhi abai wa ikhwani min anbiya wa mursalin kullin wa sahabati wal kiram tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Summa ila ruhil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin bid din wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin was sadatis sufiyatin wal awliya'il kauni ajmain. Summa ila arwahi abai wa ikhwani min anbiya wa mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal mukarramin wa ila sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an sairi ashabi Rasulillahi, summa ila arwahi kulli waliyyin waliyatin lillahi masyariqil ardi ila magharibi barri wal bahri aina ma kana al kainu fi ilmika wa ala tarun, summa ila arwahi ahlil mu'alla wa syarikat wal baqi wa amwatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila ruhi Haji Jarmansyah bin Tamim, summa ila ruhi Haji Hasim bin Haji Badak, summa ila ruhi Hajjah Siti Rahmah binti Tulan, summa ila ruhi Hajjah Sarinah binti Haji Jali, summa ila ruhi Hajjah Nur Hayati binti Haji Jarmansyah, summa ila ruhi Hajjah Sarnawati binti Haji. Allahumma ja'alha fidaan lahu minan nar, wa fikakan lahu minan nar, wa hijaban wa itqan lahu minan nar, wa sitran wa najatan lahu minan nar. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim waj'alil jannata maswahum. Allahumma alhiqhum bi jamaatil mu'minin maghfurin marhumin. Allahumma arhamhum bi nabiyyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.